M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni tsiku la lero pa pologalamu imeneyi yati Lankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 26 Julayi mchaka cha 2024. Ndipo lero mpingo ukukumbukira Yowakimu ndi Ana woyera omwe ndi makolo a Maria Virigo. Mawu oyamba tiwatenga m'buku la Mphunzitsi mutu 44 ndime ya 1 kudumpha ndime ya 10 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Novice Ethel Peter Chitumba wa chipani cha Sisterly a Servants of the Blessed Virgin Mary kuchokera ku Maryview Formation Center Ngolodi mu Archdiocese ya Blantyre. Uthenga uchokera mu uthenga wa Mateyu mutu 13 ndime ya 16 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stanley Muhekiwa kuchokera ku Maryview Formation Center Ngolodi mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Tiyeni titamande anthu otchuka ndi kunyadira makolo athu potsata mibado yawo. Nawu mndandanda wa anthu otchuka amene ntchito zawo zabwino siziwalika. Chuma chawo adzachilandira ndi ana awo, ndipo cholowa chawo chidzakhala cha mibado yakutsogolo. Ana awo amasungabe pangano, zidzukulu zawo zidzateronso chifukwa cha makolo awo. Zidzukulu zawo zidzakhala mpaka muyaya, ndipo ulemerero wawo sudzazimirira. Mitembo yawo adayika mwamtendere, koma mbiri yawo idzakhala mpaka muyaya. Mitundu ya anthu idzalalika nzeru za anthu amenewa, ndipo anthu a Mulungu adayimba nyimbo zowatamanda. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera mukadalembera Mateyu. Mateyu mutu 13 ndime ya 16 mpaka 17. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, inu ndinu odala popeza kuti maso anu akupenya ndipo makutu anu akumva. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi anthu ambiri olungama adafunisisa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadazione. Adafunisisa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadazimve. Mthenga wa Ambuye. Mmene tinamvera kumayambiriro kuja kuti lero tikukumbukira makolo a Virigo Maria. Awatu ndi a Yowakimu ndi Ana woyera. Chimene chimatithandiza kwambiri kukumbukira ndichoti
Awa ndi makolo amene anabereka zipatso. Koma yambiriro tikasatira mbiri yawo ndioti anakhala nthawi yayitali asanapeze chipatso cha mwana m'banja lawo. Ndipo anapita kukapemphera kwa Mulungu ndi kukampempha kuti tikufunatu mutipase mwana, ndipo mwana ameneyo tizamperekanso kwa inu kuti akutumikireni. Ndipo zinangochitika kuti mwana amene anabadwayo anali Mariya, yemwe anazakhalanso amayi a Ambuye athu Yesu Khristu. Chimene timaphunzira kwambiri pa moyo wa Yowakimu ndi Ana woyera, makamaka kwa makolo osiyanasiyana, ndichoti tikuphunzira kuti tilere ana athu pa moyo wa Chikhristu. Ana athu azabereke zipatso za mu mpingo. Kuli makolo amene amatumiza ana awo ku utumiki osiyanasiyana. Ana awo akamva kuyitanidwa, iwo amalola kuti apite, asatire kumene amva kuyitanako kuti azamtumikire Mulungu, kaya ngati ansembe, kaya ngati asisteri. Komanso umautumiki osiyanasiyana amu mpingo, kutumikira cholinga munthu ubereke zipatso, kutumikira cholinga anthu ena apezepo phindu. Chifukwa choti Yowakimu ndi Ana analera bwino amayi Mariya, zinathandiza kuti amayi Mariyawa akulenso ndi chikhalidwe chabwino. Zinathandiza kuti amayi Mariyawa azakhale amayi ampulumutsi. Makolo a tsiku la lero, kodi ana athu timalera motani? Kodi tikubereka zipatso mmene tikumvera pa chitsanzo chabwino cha makolo a Mariya Virgo Wodala? Tikayang'ana mawu athu oyambaja, Yeremiya kutiphunzitsa za kasinthidwe ka ubale wa Mulungu ndi anthu ake mu Chipangano chakale kupita mu Chipangano chatsopano. Kubwera kwa Ambuye Yesu kunatibweresera zinthu zatsopano, kuchoka mu Chipangano chakale kupita mu Chipangano chatsopano. Ndipo tikamva mu uthenga ukunena za mmene mawu a Mulungu angaberekere zipatso. Pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati a Khristu, kodi tikubereka zipatso? Kodi Mulungu akuona phindu lina lake mwa ife? Zimapatsa chidwi nthawi zina makolo ena omafunisisa kuti akhale ndi ansembe ambiri, chikhalirecho mwana wawo sanamulole kuti apite ku seminari. Makolo kumafuna kuti akhale ndi masisiteri ambiri kudera kwawo, chikhalirecho ana awo asikanawo sakuwalola kuti apite ku makonventi kaya ku mamonastere kuti akachite za usisiteri. Tikuyenera titengere chitsanzo cha makolo amenewa, Yowakimu ndi Ana woyera. Tipempherere maparishi amene anatenga zina limeneli la Ana kaya Yowakimu, kuti moyo wawo wa tsiku ndi tsiku uzikhala wachitsanzo molingananso ndi mayina amene anatengawa. Anthu onse amene anatenga zina limeneli tiyapempherere kuti moyo wawo ukhale ndithu wosonyeza kuti anatengadi mayina anthu ofunikira, anthu oziwa kusamala ana awo, cholinga apereke chitsanzo chabwino, cholinganso abereke zipatso pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ambuye akhale nanu.